Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. Oyentenan bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i naturalmente pa boso famia tambe. Awe nos ta bek den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Awe 29 di februari 2024, programa numer 251. Nos ta na Delta, na Delta nos telefon ta tres bia ocho sero dos sero sero. Ku nos por yama tambe pa nos por ta den sintonia pa trese bo idea, bo pensamentu. Pa nos tambe ta na altura kon abo ta pensa, pasobra ta huntu nos ta den e boto aki. Anto huntu nos tin ku logra un mihó Kòrsou, e era nobo ku nos ta papiando riba dje. Ora nos kuminsá, nos a kuminsá ku algun saludo naturalmente. I e saludo awe ta bai pa Glenn Riedel i Martin ku nos a topa djaluna nochi. Un saludo tambe pa José Manuel dos Santos ku ta na Mexico. Nos ta tin komunikashon i spiritualmente ku tambe nos mester pa nos por sigui dal bai. I ayera nos a enkontrá ku un dentista ku yama Jules Wagner. Nos a kòmbersá amenamente riba e situashon di Kòrsou i awe nos lo papia riba diferente kos ku nos a papia riba dje ayera den nos tópiko. El a usa un palabra promé ku nos a hala for di otro. El el a usa un palabra ku un amigu di mi, Winnie Paulo, tambe a usa di el a kuminsá ku su órgano na Westpunt. Anto e palabra ei yama empatia. Empatia. Empatia ta nifiká sinti bo mes huntu ku e otro, sinti bo mes pa e otro. Pues nos mester nos t'ei pa otro, nos mester t'ei pa otro. I ora nos mester t'ei pa otro, nos tambe mester ta huntu ku otro pa kohe e bon direkshon. No kalke direkshon, e bon direkshon ku nos tin ku kohe pa nos por bai dilanti. Pues, señor Jules Wagner, danki ku nos a kombersá i bo a duna mi bo number ku bo por nos por sigui komuniká ku otro den e bon direkshon ku nos ke pa Kòrsou bai. Tambe pa Lionel Yanga, un pronto rekuperashon, tabata su kasá i awor ki ta e mes, abo mes, un pronto rekuperashon pa bosnan tur dos i ku bosnan ta riba pia hasiendo bosnan labor, kosnan di labor manera mester ta. Fechi Regales tambe, bonochi, no a komprendé bo pensamentu, pero nos ta unu, huntu nos ta den e boto aki pa nos por sigui dal bai. I e otronan, Tico Camelia di di UNIA i e otronan di Brakkeput, Romeo Tur lo lo take care di e partinan ei sigur. Tambe Ingrid Calister ku tambe ta ei tur ora, awor ke tambe tin Facebook ke men e por skucha òf e por tambe skucha bibu i direkto loke nos ta papiando e tambe ta ku nos. I huntu ku nos naturalmente nos tin den sintonia Clyde Hoek, Gilbert Ispacia, m'a sinti bo falta siman pasá Gilbert. Bernadette van Heel, Wewe Koos, ku ta awor aki den sintonia. Danki pa bosnan sintonia i nos ta huntu ku otro. Nos ta keda papia riba huntu, pasobra huntu nos tin ku edifiká Kòrsou. Huntu nos tin ku hasi tur kos pa bai dilanti. I awe nos ta bai papia riba e parti di huntu ei sigur ku nos mester ta. Pa nos por logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá, kaminda nos tin pas, hustisia i amor. E tres kosnan ei nos mester tin tur ora bai den nos kurason i nos mente. I nos ta den bon kompania, pasobra ora bo tende Pastor Curtis Meris papia, e tambe ta papiando den e mesun direkshon. E tambe ta polítiko. E tambe ta pastor. I meskos ku nos, nos mester ta den tur kos, pasobra tur kos rònt di nos ta mester ta den nos i nos mester ta nos mester ta den e kosnan ei pa nos por deliñá nos futuro i nos por nos bienestar. Pues, danki pa bosnan tur su sintonia i nos lo. Sigui konta ku kada un di boso. Manera nos ta bisa tur ora, tur kos nos por. Basta nos ke. Basta nos ta dispuesto. Basta nos ta komprometé nos mes pa e kosnan ku nos ke hasi pa bon. Anto pa ku e tópiko ku nos tin awe, promé ku nos yega na e tópiko, nos ke lesa number 38 di Kira Tei, ku a ski ku a wòrdu skibí, ku nos a skibi den añanan 2015, 2016. I nos a mand'é komo mensahe pa hopi hende, pero hopi hende no ta kòrda. e mensahe ei. Ta p'esei nos a present'é atrobe. I ora nos nos lesa e mensahenan aki, nos ta mira ku tur kos ku nos a papia e tempu ya ta sosediendo awor aki ku nos mester di nan. I nos tin ku kambia e direkshon. E direkshon abou ku nos ta bayendo. I papiando ku Dòkter Ashley Seña awe tardi, El a papia riba e ainan ku ta pará den Skritura. Ai, e pueblo aki ku ta hasiendo kos malu! Ai, e pueblo aki ku no sa kua direkshon e tin ku kohe! Ai! Enton mi a bis'é ku mi ta usa e ainan aki tambe, pasobra ora bo papia di e ainan aki, E konsekuensia di e ainan aki ora bo ta hasiendo kos malu lo bin pa bo. Ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan bon ku nos tin ku hasi pa Kòrsou. E kosnan bon ku nos tin ku hasi pa e pueblo di Kòrsou. Anto ta esei ta e direkshon ku nos tin ku kohe si nos ke kambia e direkshon di Kòrsou pa bon, pa eliminá tur e kosnan malu, pa eliminá e kosnan ku ta bai malu, negativo, korupshon, kriminalidat, atrako, hòrtamentu, etsetera, etsetera. Tur e kosnan aki nos mester kombatí i nos mester eliminá si nos ke pa Kòrsou, e pueblo di Kòrsou wòrdu elevá. Anto, usando e mensahe aki, e título ta papia pa su mes, pasobra e título ta bisa, Kòrsou, bo tempu a yega. I esei nos ta usando den nos promo tambe. E tempu a yega i ta awor, awor ku nos tin ku kambia, kita for di e kosnan malu pa nos kohe bon direkshon. I e ta bisa asin'aki, Ora abo i ami ku ta nos stòp di sklama keha di situashonnan malu, Ora abo i ami, nos, stòp di reklamá kritiká e otro. Ora abo, ami, nos, stòp di papia malu di otro. Ora abo i ami ku ta nos, stòp di wak patras pa loke a pasa. Ora abo i ami, nos, stòp di skonde tira sushedat. Ora abo i ami ku ta nos stòp di mustra dede riba otro. Ora abo i ami ku ta nos stòp di aseptá, stòp di tolorá, stòp di soportá kos robes. E tempu ta yega ku nos por konosé nos identidat, pa nos sa ken nos ta. E tempu ta yega ku nos por sa e propósito pakiko nos ta akinan. E tempu ta yega ku nos por sa nos destino, pasobra ora bo traha den un direkshon lo bo sa den kua unda lo bo ke yega, unda lo por bai. E tempu ta yega ku nos por skohe un direkshon otro. E tempu ta yega ku nos por hasi kambionan berdadero. E tempu ta yega ku nos por biba den pas, union i armonia. E tempu ta yega ku nos mester aktua i hasi. Anto na final nos ta papia riba e tempu, no ku e tempu ta yega, pero e tempu a yega ku nos por pone kurason i mente huntu pa progresá. Tur kos ta kuminsá na abo i ami ku ta nos mes. Tur kos ta dependé di abo, ami, nos. Nos mes. Tur kos ta sali for di abo, ami, nos mentalidat positivo. Tur kos ta basá riba abo i ami ku ta nos amor pa otro. I pa logra un mihó Kòrsou, abo i ami, nos mester kambia. Pa logra un mihó Kòrsou, abo i ami, nos, mester bira positivo. Pa logra un mihó Kòrsou, abo i ami, nos, mester bòltu 180 gradu. Pa logra un mihó Kòrsou, abo i ami, nos, mester lanta riba, kambia nos forma di biba, nos mentalidat, nos lifestyle. Pa ta mas agresivo, mas progresivo, mas dediká, mas responsabel, mas disipliná, mas disidido, mas komprometedó, mas kreativo, mas envolví, mas ekselente, mas uní, mas armonioso i mas mihó den tur kos ku ta bon. Nos mester para huntu den union firme, banda di otro, schouder na schouder bayendo dilanti pa vense tur maldat nos dilanti siendo vensedó. Papiando e mesun kos, perfektamente uní den e mesun mente i e mesun opinion. Anto nos ta kaba ku e direkshon i meta e tempu i tabata kira tei ta opvio. Utilisá e vehíkulo ku yama gobernashon pa huntu ku pueblo di Kòrsou ku Dios dilanti pa duna guia i direkshon hasi Kòrsou e pais kaminda tin hustisia igual, pas, goso, trankilidat, Amor ku ta union i armonia, gobernashon sirbidó. Anto e lema tabata e tempu ei, Kiratei, Peace be unto you, Rejoice, we have overcome. Pas sea ku boso, regosihá, lanta riba, nos a vense. Esei ta e punto. Nos a vense. No ku nos ta bai vense òf nos ta vense. No, nos a bai vense. Nos a vense. I esei nos tin ku hinka den nos mente i nos kurason. Nos a vense. Ke men e ta kla kaba. Anto ta e direkshon ei nos tin ku kana pa nos por logra. Pues, e tempu a yega. Otro siman, otro aña 2025 tin elekshon i nos mester ta kla pará pa nos tuma over. Pasobra e direkshon ku e gobernashonnan a bai te ku awor aki ta den abismo so nos por bai. I ora nos usa e loke nos a papia den e mensahe pa nos ta armonioso, disidido, honesto, nos lo sigui bai den bon direkshon. Anto e ta esei di direkshon ku nos ta usando aki awe. Otro aña huntu nos lo ta den kontienda i nos lo ta vensedó, nos lo ta viktorioso, pasobra nos a vense kaba. Abo plus ami, nos huntu. Poder pa pueblo, poder den man di pueblo, poder di pueblo. Esei ta loke nos ta bai hasi. Nos ke ta visionario, nos no ke ta politico. Un visionario ta wak kiko mester sosode pa hasi e kambionan berdadero, e kambionan pa bon. Un polítiko manera nos a haña te ku awor aki, ta kada kuater aña nan ke sinta den e stul, e stul di oro, nan ke sinta den dje, pa en bèrdat nan sinta gosa di e tur e kosnan ku ta bin pa nan, pa nan saku, no pa e pueblo. Pasobra ora nan sinta, nan ta bira lomba pa abo i ami, pa nos. Esei nos a ripará i esei nos a mira tur e añanan for di 54 bin ariba ku nos mes por a goberná i kaminda nos a aseptá kada biaha hanchi òp pidi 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 na mama Hulanda pa nos haña na lugá di nos mes para den nos mes sapatu i disidí pa nos den e direkshon ku nos ta bai. I esei ta e direkshon ku nos ke yega, dekolonisashon i independensia, kaminda nos mes ta disidí pa nos mes. Nos por tin otronan pa yudansa etc. Pero e yudansa ku nos ke pa abo duna nos, esei nos mester hasi. Nos mester deliñá nos direkshon. I si nos mester di yudansa, nos por bai otro kamindanan pa pidi e yudansa ku nos mester pa edifiká nos pais. Nos por papia hopi, nos por papia riba enkuesta parlamentario, Nos a papia riba enseñansa tékniko ku nos nos gobernashon a bisa ku no mester un enkuesta parlamentario ku pa nos ta un farse. Gasolin ta subi baha awor ki e ta e ta baha ku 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 dies sèn otro siman el a subi ku bintisinku sèn. Anto unda nos ta bai dje forma ei? Unda nos ta bai dje forma ei? Si nos no stabilisá, si nos no strukturá, si nos no planifiká e kosnan manera mester ta. I siman pasá Romeo a papia riba kon nos por logra pone koriente pa tur hende. Pone Aqualectra un banda òf usa Aqualectra pa nos por haña koriente grátis. Por nada. I ta esei ta ora nos bai den plenchi ku nos bai tres presentá tur e kosnan aki. Pero no nos so. Nos, e nos ta nifiká abo, ami, nos. Nos tur huntu ta edifiká e pais Kòrsou. Nos tur huntu ta planifiká e direkshon. Nos tur huntu ta. Strukturá e Kòrsou ku nos tur ke, pero tin ku kuminsá na nos mes, na nos mes, pa kambio ku nos mes mester tin, e kambio ku nos mes mester hasi, pa nos no ta pa nos mes saku, pero pa nos tur huntu pa logra e porvinir, e bienestar ku nos tur mester tin. Awe nos ta bai papia riba kiko ta nos problema. Anto naturalmente nos por lag'é asina, nos tambe ta trese e solushon pa e problemanan. Pero e pensamentu ku nos tin nos ta pone den bo skochi. Anto huntu nos ta kafiñ'é, nos ta drech'é, nos ta pon'é kana riba e trein, den e e riba e rails di e trein ei pa nos tur por kore den e mesun direkshon. Ku nos nanishinan den e mesun direkshon i manera den e mensahe a bisa e mesun pensamentu, papiando e meskos, perfektamente uní. Den e mesun mente ku e mesun opinion, ku nanishinan den e mesun direkshon. Nos a papia siman pasá di e sien pes. E sien pes por tin hopi pia, pero ta un direkshon e ta bai. E trein por tin hopi wagon, pero riba e trails ta un direkshon tur wagon ta bai. I t'esei nos mester tin den nos pais. Kaminda nos tur ta para, nos tur ta yega na e puntonan ku nos mester i nos tur ta para firme tras di tur e desishonnan pasobra tur desishon ta nos huntu a tuma nan. Frankie Lopez, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. Nos ta bai e break i nos lo ta bek ku kiko ta nos problema. I kiko ta nos, kiko ta e solushon? E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo. ku abo, ami, nos meresé. Danki Grafa. Bebe Koos, bonochi. Danki pa bo sintonia tambe. Romeo Tur, bonochi. Bonochi. Nos ta kuminsá ku abo awe trobe. Kaminda bo ta presentá kiko ta nos problema. Anto despues nos ta wrap it up riba kiko ta e solushon. En huntu nos ta traha trobe pa abo. Pa nos por presentá sierto punto pa ora nos ta den plenchi nos por sigui elaborá. Nos por kuminsá for di aki kaminda por yama tres bia ocho sero dos sero sero pa en bèrdat duna bo pensamentu tambe. Pero nos ke ta den plenchi pa nos por sinta huntu ku otro amenamente, ta wak otro den kara kaminda en bèrdat nos sa Ku ken nos ta deal, ta ku ken nos ta trata pa en bèrdat nos logra e Kòrsou ku nos mester. Romeo, kiko ta nos problema? Hugo, un felis anochi pa bo tambe y un tremendo saludos tambe pa nos amigo tras di konopinan, Rafa. Un saludos tambe pa nos amiga stima Mispa. Nos amigu kerí, tan kerí, Reginald Huggins, señor Siki Ras, Rasta Moses, Zion, Rasta Zion, nos amiga stimá tambe Lily i Katy na Aruba, nos sintonia na Colombia, UNIA USA i tur otro Identidat òf persona ku ta den sintonia di nos programa, ku nos a trese ku tantu kariño, tantu amor tur siman. Ok, pa bin bèk riba e loke bo ta e pregunta, mi ke referí un ratu na bo desertashon. Bo desertashon di kira tei ku ta bisa e tempu ta awor. Bèrdat e tempu ta awor, pero pa yega pa komprondé ku e tempu ta awor nos tin ku ban analisá wak kiko ta stroba nos di komprondé kiko ta nos problema, kiko ta stroba nos. Bon, mi por kontest'é Kòrtiku di bisa nos tin un problema hopi serio di identidat i rekonosé nos propio identidat. Hopi bia bo ta tende e e famoso palabra òf lokual bon sa ta ken mi ta no. Mi amigu bo mes no sa ta ken bo ta, te p'e otro sa ta ken e ta I pa nos te pa nos por rekonosé ta ken nos ta, pa ken nos ta i kiko ta nos problema, mi ke bisa ku nos tin ku bai bèk hopi un par di mil aña bèk. Ban bèk den tempu i nos ta bai den historia bíbliko un tiki. Nos ta bai komprendé Ku historia bíbliko a kuminsá n'e kontinente di Afrika. Esei nos tur inmiddels ta mientras tanto ta di akuerdo kuné ku e historia bíbliko ta hunga i ta spel su mes af den e kontinente afrikano. Den e kontinente afrikano ei, no ta e tiponan Caucasian, hende kolo kla, bon kabei, wowo blou, etc. No, ta hendenan kolo skur. Hendenan kolo skur i manera nos ta bisa, pretu, kabei duru, nanishi manera pera. E nenei e i nan e e historia a kuminsá, bèrdat? Dus, Lo mi bisa ku probablemente e hudiunan, hudiunan ku a haña nan nòmber for di e tribu di Huda, a bira hudiu, e hudiunan tabata hende koló skur. Probablemente tambe Yeshua, Kristu, tabata un hende koló skur. Oké, dus si nos por ta di akuerdo ku esei, anteori nos por bai un tiki mas dilanti den tempu i komprondé ku atraves di siglonan di esklavitut i kolonialismo ku no ta eindelijk pará riba nan mes, i mi ta splika dikon, Sistemátikamente nos opresornan ku seguidamente nos lo generalisá yama nan establishment, a roba i eliminá nos di nos prinsipio, religion, kustumber, kultura, propiedat i tera. Dikon tur esaki? Mi no ta niun tiki religioso ni santu, pero pa komprendé mi ta kere ta bon pa nos komprendé ken berdaderamente nos ta i nos lo komprendé dikon tur esaki ta pasando ku nos. Mi ta trata na proba mi pensamentunan o mi ponensianan bíblikamente tambe. Nos hende koló skur ta desendiente di Afrika, di e tribu di Judá. Pues, si mi a bisa aworatei ku e hudiunan a haña nan nòmber hudiu dor di e tribu di Judá a bira hudiu, nos ta bin komprendé ku e afrikano Ta di einan muy probablemente e lo ta bin. Dus e real, real hudiu ta un africano. Y nos, si nos ta descendiente africano e ora ei ta nifica cu nos ta descendientenan real di e hudiunan. Nos ta e hudiunan original. Y pa. Proba esaki, m'a bisa kaba bíblikamente, e buki di Revelashon òf Apokalipsis, kapítulo unu, versíkulo diesinku, lo bo haña e indikashon ku lokual ku mi ta bisando kinan ku tur probabilidat ta bèrdat. Fast forward un tiki den e historia, mesun historia bíbliko ei, nos ta bin komprondé ku dado momento Yeshua òf Hesus, manera nos ta yam'é, Hesus dado momento e hudiunan ker a mat'é. I a tres'é dilanti shon Ponsio Pilatos, i shon Ponsios Pilatos su kasá un par di dia promé a haña un pesadia. El a haña un pesadia kaminda el a revelá òf el a konta su kasá di su pesadia, i el a taha e kasá, esta Pontius Pilatus, di tende wak pa bo no tin nada nada di haber ku e morto di e hòmber ku nan ta bin trese bo dilanti ku ta Hesus. Ok. Asina ta ku e hudiunan a presentá e. Yeshua òf Hesukristu, Hesus, dilanti di Ponsio Pilatos, i Ponsio Pilatos a kòrda lokual ku su kasá bis'é pa e wak pa e no tin nada nada di haber ku e morto ni matamentu di e persona ei. Dus dado momento Ponsio Pilatos a bisa e hudiunan lo siguiente, Tende, mi no ta mira un paskiko di mata e persona aki. Pa motibu ku mi no ta haña nun falta, ni un piká, ni un krímen ku e mener aki a hasi. Tur lokual ku mi a tende di dje ta bon so el a hasi. Dus paskiko lo mi tin ku nan a insis e hudiunan a insistí ku tin ku mat'é. E di, Oké, si ta esei bosnan ke, Anteo rei su morto ni su sanger no ta riba mi man of den mi man, i mi ta laba mi man di tur kulpabilidat, i bosan tum'é, hasi kiko bosan ke kuné numa. E kastigu, e e morto i e sanger di dje ta keda riba nan di nan ta aksept'é pa nan, nan generashonnan i generashonnan ku ta bini. Pa eternidat mes nan ta akseptá pasobra kut ku kut nan ke mata e suai. Bon, ok. Asina ta Shon Pons Pilatos simbolikamente a laba su man i einan nos ta komprondé ku e dicho mi ta laba mi man a bini ku el a laba su man for di e kos ei. Liberá su mes for di e maldishon di mata e meneer ei. Ok. Dus asina ta ku ta einan nos antesesornan a kumpra maldishon i nos ta sufri ketu bai i di e maldishonnan ei i e maldishonnan a ser notá eigenlijk komo profesia hopi siglo promé ku Kristu, e suseso famoso ei di Pontius Pilatus ku e hudiunan i Kristu. Prueba di esei ta ku a ser menshoná e maldishonnan ku ta sklavitut. Por buska esei na Deuteronomio 28, kapítulo versíkulo 41, 49, 50 ku 6, 8. Otro maldishon ta niun poder pa para kontra enemigu, esei ta Deuteronomio atrobe 28, 25 i 6, 8. Ser mandá den eksilo pa tera i paisnan di enemigu, esei ta atrobe Deuteronomio 28, 25. Ser plamá den tur nashon, Deuteronomio 28, 25 i 6, 4, Ser oprimí, Deuteronomio 28, 20, kapi, versíkulo 25 i 48, i asina nos por sigui. Ser hopi religioso i ser miembro di tur sorto di religion ku no ta di nos. Esei ta Deuteronomio atrobe 28, versíkulo 36, 6, 4. Lo no prosperá. Dus e pueblo ei lo no prosperá. Esei ta Deuteronomio 28, versíkulo 17. te 20, 23, 24, 29 te 33 i 38, lo pèrdè noshon di ken realmente nos ta. Lo pèrdè noshon di ken realmente nos ta. Dus bo a pèrdè bo identidat, ku ta Deuteronomio 28, Versíkulo 37, Ser menospresiá den tur nivel sosial. Ser menospresiá den tur nivel sosial. Esei ta Deuteronomio 28, versíkulo 36. Oké, nos ta sigui ku establishment ku konsiente òf inkonsiente sa tur esei A i ta kere di sa ku hasiendo tur e aribanan menshoná, dus ku mi a proba i purba ilustrá bíblikamente tambe, ku ora nan hasi esei, nos ku ta e hudiunan original, desendientenan di e hudiunan original, Dus establishment konsiente òf inkonsiente sa tur esei i a i ta kere. di sa ku hasiendo tur esei e ariba nan menshoná, nan a hasi nos esklavo i sumiso na rikesa, posishon i poder sobre nos identidat real i prinsipionan i esaki práktikamente pa algun di nos ta bèrdat. Sí, tambe nos tin ku rekonosé, pero e realidat ta i lo keda ku Biblia no tin nada di haber eigenlijk ku niun religion, pero Biblia simplemente ta nos buki di historia ku nan a i ta manipulá ku i bou di e kapa di religion. Osea, kristianismo ta usa nos historia, Biblia, ku nan ta yama Santa Biblia, pa manipulá nos mes den nan doktrina i religios i i religion i religiosidat. Korekto. Dus esei ta e realidat i mi ta sumamente konvensí ku si nos por rekonosé esei i komprondé esei, nos ta bin sali for di e lembo di identidat ei i rekonosé ken berdaderamente nos ta i nos no ta lokual ku nan ta bisa ku nos ta. Bon, dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi ke bisa ku ni Europa ni e mundu west, ke men di Merka etcetera etcetera, niun di nan nunka no a krea ningun sivilisashon. Pa dis menshoná dos di nan, mi ta tuma komo ehèmpel Roma ni Gresia nunka a krea niun sivilisashon pasobra no por menshoná ni un époka den historia tampoko ku nan no tabata tin òf tabata den konflikto òf guera ku un otro nashon atrobe. Loke sí nan ta, ta un sèt di ladron ku ta kana roba hòrta i asta mata bou di e kapa hopi. Di religion, sí. Korekto. Un kapa hopi pretensioso di religion pa kita for di otro loke no ta di nan. Loke nan ta, ta un kulto i kultura di guera i morto, pasobra tur lokual ku semper nan a hòrta, kana, mata, etc. Pa hasi di nan, ta kos ku por a logra otro manera, dor di negoshá òf bou di un handshake, Ameno, sera un deal i kumpra òf asta haña ers lokual ku nan a hòrta mata p'ei por nada. Mi ta konvensí di esei, paskiko un blanku ku tur su supuesto poder, sabiduria, koló i kabei ta sinti miedu òf ta sinti su mes intimidá pa un pretu ku e ta konsiderá ménos kuné? Nanishi grandi di pera, kabei duro etc. Pakiko e ta sinti su mes intimida den presencia of pa cu e persona ey? Mi tin sigur cu bosnan ke sa e e pasico di esey. Of bosan sabi caba pero inconciente. Of door di door di e edukashon ku nos ta haña, nos Exactamente. haña nos mes Esei, gewoon leu for di e esei realidat. for di un prinsipio m'a Sí. bisa kiko establishment a perkurá di hasi p'e. Ta manera a hiba nos den un soño letárgiko. No? Duna nan slapel i ora ba lanta ba haña un Cristo blanku, ba haña kiko, ba haña tur kos di hende kolo kla, di europeonan di e west, ku no ta bèrdat, ku no ta bèrdat. Otro kos ku nan a hòrta di nos. Otro kos ku a ser. Anto bo ta mira kon e europeonan a tuma Caribe over, a tuma Sur America over, kon Merka a drenta den Oriente pa hasi tur nan fechorianan. Pasobra a destruí identidat i komprondementu di ken e hende ei ta. I p'esei por a sklavisá nan. Atrobe mi ke bai un par di programa bek Dikon bo ta kere ku un hende por kue un toro na su kachu hib'é kaminda e ke? Pasobra e toro no ta komprondé ku e tin hopi mas poder, e tin hopi mas forsa ku e hende ku ta kana hib'é hasi lokual ku e hende ke ku e toro ei. Dia e toro realisá su mes no ku wadu ratu mi tin hopi mas forsa ku bo, Hende tin un problema hopi na serio. Mesco cu elefante, un elefante nan ta cue, bisti'e un cadena, leye hibe e olefante y Nan ta siñ'e fo'i chikí. Nan ta cultiva e cos ey den e olefante ey, ketu bay, largo bay, te ora e olefante mes ta kere cu e kense ey. Sí, sí. Dia e olefante of e toro ei realisá su mes ku e kos ku nan ta pretendé no ta asina, e hende ku ta lidia e toro of e elefante ei tin un problema hopi na serio. Ora un ratu. Carlos en Cynthia Lopez Link. Segun mi ta famia. Carlos Lopez. Nos tin ku wak ken esei ta. Gea van der Pol, bo nochi. Danki tambe pa bo sintonia. Dal bai. Ok, dus sea konsiente òf dip dip inkonsiente nan sa ku nos pretu nanishi manera pera kabei duru aki si duna nos un oportunidat igual na nan den tur pero tur kos. Nos ta i lo ta superior na nan, i esei super di supercharge i stimulá dor ku nos no ta bin for di un kultura di Pinky and the Brain kaminda nos ta empeño ta konkistá i dominá mundu. No, nos no tin e empeño ei. Paso nos gewoon sa ku e mundu ta di nos. Si no nos ta dus e hendenan aki ta kere gewoon ku si nos tin e mesun mentalidat di nan di kana buska manera di konkistá i i i i i poderá i dominá mundu, Nos lo destruyé. No ta berdad. Nos no tin e cos ei den nos genonan. Nos no tin e cos ei den nos cultura. Pero mas bien ta bin for di un custumber y cultura, nos ta bin mas bien di un cultura y un custumber haltisimo Orguyoso i kreativo ku riba i den tur disiplina, sea doporte, medisina òf teknologia, nos a sa di sobresalí semper. Pa duna un ehèmpel, ta un hòmber pretu a trese revolushon òf ta trese revolushon den deporte, manera cricket, golf, basketball i beisbòl. Ta un hòmber pretu den siensia i teknologia a inventá i a ehekutá e promé operashon habrí di kurason. Ta un hòmber pretu a inventá i diseñá e kurason artifisial. Ta un hòmber pretu a inventá televishon, selular, videogame, internet i email, etc. No kere mi, bai busk'é, bo ta sa e bèrdat. Kiko nan a hasi? Tapa e hòmber pretu nei, anto hasi manera ta nan a inventá e kos ei. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Si ta posibel nan lo a mata e hende nei mes. Pasobra nan ke mustra no ta nos invento, no ta bosnan invento. Ta e hudiu, e yu desendiente di e hudiu ei, su bendishon di a inventá e kos ei, su sabiduria. Dus. Nos por duna un ehèmpel riba esei tambe, Jamaica ku Inglatera. E steel company ku Jamaica a inventá, Inglatera a kohe fo'i nan bai Inglatera kuné i laga Jamaica desampará. Ke men nos ta mirando tur e kosnan ei loke bo ta trese dilanti. Ban wak Jamaica, ban wak Kòrsou. Kòrsou, un yu Kòrsou a inventá un kos ku yama offshore banking. Offshore banking ta un kos di nos. Hulanda di ta labamento di plaka. Kit'é fi nos, hasié nan mes i duna bo un BRK òf ta BKR, un shushi di un par di miyon sokete ku rumannan tende. E offshore banking tabata produsí un alrededor di, si mi no ta kibuká, 85 miyon florin pa aña pa e pais aki. 85 miyon, Hulanda di ta labamento di plaka, kiko de dat, ok, kite fei nos, hacié na mes y di duna nos dis un shushi pa e invento. No. No es leu Romeo, no kite so, nos politiconan a yuda pa Hulanda keda cune. Mescos na Boneiru con Politiconan Boneriano a bende Boneiru cu Hulanda. No, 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 wak. Boneiru ta na mi rabia mes. Fei ora un cu no ta djei importa einan, obliga, tende, ta bisa cu tin muchu Boneriano na Boneiru, swa tin muchu Hulandes na Boneiru. Bosan tin bai fei di e lugar ei. E lugar ei no ta di bosan. E lugá ta di e boneriano ei. Ta su lugá ku abo tin ku eindelijk respetá e meneer ei, e personanan ei, e pueblo boneriano ei, bosan tin ku respetá nan i no degenerá bisa ku tin muchu boneriano na Bonaire. Bo kabes ta bon? Walter Alstak, bonochi. Danki pa bo sintonia. Dus hug nos empeño ta pa haci nos pueblo comprende loke e opresor no ke pa nos realisa, comprende y sa. Pero e opresor ey, establishment, ta lubida cu nos no ta keda drumi pa semper y cu mundu su wowo ta habriendo. Sientífikamente hopi di e kosnan, òf si no ta tur lokual ku mi a kaba di splika aworati, ta ser probá. Sientífikamente ku DNA, ku tur sorti teknologia ku tin, ta ser probá ku ta asina e ta. I esei ta e bèrdat. I ketu bai nan ta buska manera di primi i oprimí e realidat ei ku nan no por wanta. Nan no por want'é pasobra nos ta lantando fei soño. Nos ta lantando fei e soño letárgiko ku bo sa hinka nos aden i warda bo kurpa ora E pueblo hudiu ei lanta mes fei soño, bosan tin un problema hopi na serio. Esei, esei ta un di e puntonan ku Marcus Garvey tambe ta tin, pakiko nos tin e e bandera nos tras akinan. Marcus Garvey tambe a ripara tur kaminda ku el a bai kon e hende pretu tabata underdog. E afrikano, e hende pretu, kolo skur, tur tabata underdog i no por a hasi òf Nan kier a, maske nan kier a hasi, e opresor a dominá nan, manera Romeo ta trese dilanti akinan. Dal bai. Ok, dus wak, lokual ku e e e europeano ei, e hulandes, merikano etc. No sa, ta ku nos no ta bin, nan sa pero nan tin miedu tòg. Nan tin miedu ku nos lo hasi ku nan lokual ku nan semper a hasi ku nos. No. Kaminda nos no ta bin di un kultura i esei no ta den nos karakter, nos no ta karakterisá nos mes i mas bien nos ta karakterisá nos mes ku komo un pueblo di Hòmber i muhénan digno i balente ku nos ta keremi nos lo derotá i aplastá e stúpido ignoransia di establishment ei dor di toleransha, dor di komprenshon. Nos ta komprendé pa bosan kiko i paskiko bosan a hasi lokual ku bosan a hasi, pero nos no ta Paga bosan bek ku e mes un moneda ku bosan a a a kobra nos. No? Dus, dus e e europeano, e westerse wereld tin miedu i temor di nan ku atraves di siglonan i di sklavitut i opreshon, kolonialismo etc. A hasi nos sumiso i sukumbí pa e supuesto poder pretensioso di establishment, esta e opresor. Kere mi kere Dios ku si bo si nos huntu, si nos huntu, komo pueblo digno i balente ku nos ta, nos haña un e oportunidat i nos lo hañ'é di demostrá e hende, e pueblo real ku nos ta, hudiu. Keremi komo pueblo digno i balente nos lo gana e rèspèt di asta e establishment i inspirá temor pa loke nos komo pueblo lo por logra i hasi ku nan i kontra nan. We will beat them in their own stupid game. We will beat them in their own stupid game. Nos lo bati nan den nan mes wega stupido. Pasobra ta nada o mi no por kalifik'é komo algu otro. Stupides. Wak. Mente di hende ta kashi piká hopi bia. Dus bo ta kere of nan ta kere ku e mes un konan ku nan a hasi ku nos semper. Wak rònt mundu, bai Cartagena, bai Ghana, bai unda ku bo ke, bo ta mira e restunan di kolonialismo, sklavitut, etcetera, etcetera, i e habusunan ku a hasi ku un pueblo ku no meresé esei. Ok? Dus, nos lo no hasi meskos ku bosnan lokual ku bosnan a hasi ku nos. Pasobra nos sa kiko e eksperensia ta i nos no lo no ke esei ni pa nos peor enemigo. Bèrdat? Dus atrobe nos ta bin ku dichinan, Mi no ke esei ni pa mi peó inemigu. Ke men di? No, e trastorno nei, sino e ta bira un sírkulo visioso ku nunka lo no kaba. E kos ei tin ku gewoon stòp. I komo pueblo di Kòrsou atrobe Mi ta hasi un yamada dramátiko riba bosnan, Ban den plenchi, ban den plenchi, ban diseñá nos pais komo modelo pa mundu. Korekto. Ban diseñá nos pais komo modelo di mundu. Un regla i un regla so, Either you abide by my rules or you get the hell out of my country. That's it. Anto tur e kos aki ta redundá bèk. Den amor pa otro. Amor pa otro. Si nos tin amor pa otro, nos ta yuda otro. Nos no ta hasi daño na otro. Nos no ta hasi e daño ku abo a hasi na nos, na bo bèk. No. Dor di e amor ku nos tin pa otro, esei lo no sosodé. Nos tin kompreshon pa bosan stupides. Esei mas bien. I tur e kosnan ku bo a trese dilanti no, Romeo, e ta sali atrobe kon e material di mundu nos ke poderá di dje pa nos por surpasá e otro. Poder, sèn, e kosnan ei nos ta buskando pa haña riba esun otro. E mente di Pinky and the Brain tòg? Jawel, si. Nan ke Konkistá mundu i dominá mundu. Korekto. No, pakiko? Korekto. Pakiko? Kaminda tur kos ta di bo, ta di nos kaba. Korekto. A Nos no tin diferente universo i diferente mundu ta biba. No, nos tin un mundu ta biba den. Korekto. E ta di nos. Korekto. Di nos. Tur kos ku tin den dje, riba dje, boi dje, boi supsuela, ta di nos. Ta di nos. Kla a kaba. I otro un kos, frontera. Ta bosnan a inventá frontera, no ta tin frontera. Korekto. Tòg? E tera aki ta di mi, esaki ta di. No ta bèrdat. Ta di nos tur. Ta nos tur ta biba, kultivá, planta, hasi tur kos riba e mesun tera. Ta un mundu tin. Nos tur ta hala e mesun rosea. No paso abo ta blanku, bo bo hairu ku bo ta hala den ta mas limpi òf otro fei di esun ku ami ta hala den, tòg? No ta bèrdat. Esei ta pa mustra atrobe ku nos tur ta yu di un Dios, one God, un so, no tin diferente ku ta suministrá Rosea i Hairu pa sue no ta berdad. Un Hairu, un Rosea, solo ta kima nos tur mescos, muri bichi tambe ta come nos tur mescos, un ta paso bo ta kere cu bo ta di cas real of whatever bo ta, bichi ta come bo tambe por ta mas dushi mes, mi no sa. Hey Romeo, pa trese un historia formal ei, Altagracia Haseth, bo nochi, danki pa bo sintonia. Ku en bèrdat, ta loke bo a papia ei, nos mester bai bira konsiente riba kiko ta pasando ku nos kaminda e amor i sèn, òf e e poder i sèn no mester ta esun ku ta dominá nos. Nos tin tur kos, manera bo ta usando hopi kos di Beibel, E ta pará tambe skibí, Tur kos ta di nos. Anto nos tin ku yuda otro pa nos por bai dilanti, pa nos por sigui bai dilanti. Anto ta esei ta loke nos tin. Anto, promé ku mi bai bèk riba e e solushon, mi ke trese e mensahe di number 39 di di Kiratei. Kaminda ta papiando riba e kambio berdadero. Historia nos a tende awor di Romeo, anto un dje mensahenan ku a present ku nos a skibi na 2015, 2016, mi ta sigui hama riba e kos ei pasobra ta manera ta profeta nos tabata ora nos ta skibi e kos e mensahenan aki. E kambio berdadero. Amor ta e rais pa tur kambio pa bon. Pone den e konteksto aki e loke Romeo a trese dilanti den e historia ku el a presentá. Anto nos ta mira ku amor mester ta e e rais pa tur kambio pa bon. Òf eigentlik mi no mester usa kambio pa bon, e ta tei kaba, pero nos a kibr'é for di otro, nos a usa otro kosnan pa nos por dominá otro. i e amor a bai pèrdí. Anto e ta bisa, Pa tur kambio pa bon mester kuminsá na e rais. Anto e rais ta den nos. Nos mester kambia pa bon pa nos por bai dilanti. Poniendo ego un banda, poniendo orguyo un banda, poniendo e eke, eke, eke òf ami, ami, ami un banda. Manera nan ta bisa na Hulandes, ikke, ikke, ikke en de rest mag stikken. No! Wij allemaal samen moeten vooruit. Pa hasi e kambio mester kambia e direkshon mental. Pues, kurason i mente ta ta wòrdu usá pa nos por biba na drechi. Bo sa, Hugh, papiando di amor, bo sa mi ke bin ku un stelling. Un stelling, un ponencia. Bo sa unda poder di Dios ta sinta? Den e amor ke tin pa nos. Den bo kurason, den bo, den abo mes. Den e amor ku e tin pa nos. Poder di Dios ta nada otro i nada mas ku e amor ke tin pa nos. Korekto. Anto esei e mensahe ta dunando tambe, no? E kambio berdadero ta nos ta nos ta logra kuminsando di nobo. I hopi biaha, òf den Beibel tambe bo ta mira e kada biaha, ban bèk na fundeshi, ban bèk na e base, ban bèk na e rais. Anto ora nos bai bèk na e rais, nos por kuminsá build up di nobo. Nos ta kuminsá edifiká nos mes di nobo pa bon, kitando tur e kosnan malu. Pa pueblo di pais, nashon, Kòrsou drecha òf kambia, atrobe nos bin bèk riba loke nos a papia na kuminsamentu, ami i abo ku ta nifiká nos, mester ta dispuesto i komprometé pa hasi e kambionan di situashon robes pa situashon korekto. Aki awe tardi ora nos papiando ku señor ku dòkter Isenia, ku el a papia riba e ainan, tur kos ku ta bai ku ta malu nos ta hasi pa bon. Anto kos di no mester ta asina. Anto na Kòrsou nos ta degenerando pasobra nos ta hasiendo kosnan malu pa bon. Un hende ta hasi pantomina den su funshon di lider di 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 pais. Insolito e kos ni ta. Nos ta falta rèspèt, nos ta falta rèspèt pa otro, nos no ta nos ta falta obedensia di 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 leinan ku tei, di outoridat. Ban kambia e. Mi te bisa algo awor ki ban hasi bon pa malu. Ban hasi bon pa malu. E pa malu ei, definishon di e pa malu ei ta deliberadamente. Ke men di opzettelijk nos ta ban hasi bon. Awor, nan a yega bisa mi e kos ei, ora bo usa pa malu, nan di no, pero bo tin ku kita for di malu. Nee. Mi di ok, no ta problema, nos ta kambi'é. Mi ta defini. Nos ta hasi, kontinuamente nos ta hasi bon. Konsientemente. Konsientemente nos ta hasi bon. Ban hasi tur kos bon. Konsiente i deliberadamente mi ta bai hasi bon. Kla, akaba. Kla, anto nos ta bai den bon, nos tur ta bai den e mesun direkshon. No ku griteria. No ku kritika, reklamo òf mustra dede, pero ku echos i aktuashon palpabel, ordená i struktural. Instrumental pa e kambio berdadero ta entre otro sakrifisio, determinashon, perseveransia, kompromiso, fieldat, Obedensia, disiplina, konvikshon i amor. I no lubidá e responsabilidat ku nos mester tin tambe. Si nos tin tur e kosnan aki, no, kon malu nos por bai? Ta den bon so nos por bai. Deliberadamente nos ta bai den e direkshon korekto. Den e kosnan bon. Bo komprende? Anto trobe nos ta bin bèk riba utilisá e vehíkulo ku yama gobernashon. Pasobra, Zaira Koster bonochi, danki pa bo sinti. Pasobra, desishonnan ta kai den gobernashon. Anto pa bo, pa e kabes ta bon, e kurpa lo ta bon. Ke men, si e gobernashon ta bon, di mes e pueblo ta bon. Anto t'esei nos tin ku yega n'e, na un gobernashon ku ta bon pa e pueblo tambe ta bon. Pues, esei ta e direkshon ku nos tin ku hasi. Anto pa logra e kambio berdadero pa Kòrsou, abo, ami, nos mester uni forsa. I konhuntamente na un forma ordená i strukturá delineá i ehekutá e direkshon i e pasonan pa alkansá e meta, e meta pa nos tin un bon Kòrsou. Anto esei ta e era nobo ku nos ke bai aden. I si abo ta dispuesto pa aseptá e reto i berdaderamente komprometé bo mes pa un mihó pueblo, un mihó pais, un mihó nashon ku yama Kòrsou, bin plenchi. Den plenchi nos ta logra tur e kosnan aki i pa otro aña e viktoria ta di nos komo pueblo di Kòrsou. Bo sa Huug? I esei mi ke deklará awe nochi atrobe, deklará ku nos a haña, nos tin e viktoria. Nos tin e viktoria den e gobernashon pa otro aña, ku nos lo bai delineá huntu e direkshon ku Kòrsou mester bai. Bo sa Huug, den juridis, huridikamente nos konosé un kos ku yama fruits of the poison tree, frutanan di e palu envenená. Ok, dus simplemente esei ke nifiká ku si for di un prinsipio e salida ta malu, ta robes, tur lokual ku ta sigui ta robes. Pero nos ta bai kambia esei. Fruits of the healthy tree. Si for di e salida, for di un prinsipio, E salido e salida ta healthy, e ta saludabel, tur locual cu sigui lo ta saludabel y te einan nos ta bay. Correcto. Y, y Nos ta bay einan deliberadamente y pa malo. Ke men, si nos saca for di loke bo a trece dilanti, Romeo, Nos a haña miedu, nos a haña deskonfiansa, nos a haña, nos ta hasi kustumbernan ku otronan a duna nos. Nos a keda dependiente den e mentalidat di nos no por, kobardia, menospresio, papia so i no hasi nada. Esei ta kosnan ku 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 nos a siña ku nos mester kita for di nan. Ta p'esei nos ta papiando riba lanta. Bini huntu pa nos por papia ku otro. Anto asta m'a pensa ora awe merdia mi ta pensando riba e kos ei, anto m'a bin m'a pensa bek riba eet afleggen. Ku antes ora nos papia riba eet afleggen bo ta mira tanto den mafia, tanto den tur e hesuna ku komplot i indjannan nan tabata kòrta nan dede anto pone na otro. Ken bo sanger Blood ta mi brothers. sanger. Eh. Anto nos sanger huntu nos tin ku protehá otro, sali na interes pa otro, sali na defensa di otro, yuda otro, kolaborá ku otro, soportá otro, pasobra nos ta di sanger. E sanger. David ku Jonatan tambe hasi mesun kos. Nos ta bai bek ke ta bai Beibel. Pero tur eskritor ku skibi buki ta usa referensia Beibel. Ke men pakiko nos mester ta mas mas komo ta bisa mas mas katoliko ku Papa di Roma? No. No! E kos t'ei asina, t'esei ta direkshon nos tin ku kohe. Un bia Pa mas bon. mi ke bisa ku Beibel pa ami M'a lesa Bijbel sigur un dos bia. Dos bia. Bo sa ki mi ta conclui? Cu ta nos historia. Correcto. Nos descendientenan di Huda e Hudiu ta nos historia ta skibi einan. Y mira den Bijbel cuantu. Disiplina, nos ta tin profeta, nos tin tur sort di disiplina. Wak, e hendenan nun no tabata un homber blanku, blond, wowo blou, no, ta un homber pretu. Wak Revelashon, e ta bisa bo, e hendenan nan koló ta man'é brons kimá. Bo sa ki ta brons kimá? Ku e brons, ki men bo ta wak ki koló e ta bira? E koló ei e hendenan ei ta tin. E no por ta otro tòg? Tunda bo a sali ta bin splika ami ku. E Cristo ei ta un homo blanco, wowo berde, blauw, neen, es niet waar, no ta berdad. Ki bo ta bin splica mi cu e e e herder, e como ta bisa? E e herdernan ta den wei mei mei di hartje ta loco nan ta? Ki no wak. Cristo hamas y nunca, bo ta kere no ta tin pintor, nunca e no a permiti of no ta bisa cu a pint'e. Bo sa dicon? Pasobra e sa bon bon cu hende lo idolatris'e. En bes di e ideologia, nan lo haci'e un idolo. No, e no ke ta un idolo, e ke pa bo sigui e ideologia. E ideologia huugsanan amor. Amor pa otro, union bou di otro. Anto ora nos tin amor pa otro, union, nos ta haña nos mes ku pas i nos ta haña mes ku e hustisia igual pa un i tur. Ke men ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. Julian de Wind, Boy de Wind, bo nochi, danki pa bo sintonia. Pues, pa nos por terminá e programa awe trobe, nos tin ku lanta bini huntu. I nos tin ku huramentá, huramentá ku, ku nos ta bai hasi e kosnan bon so, pa nos por logra e era nobo ku nos ke lo ke yega n'e na Kòrsou aki. Anto manera nos ta bisa, e viktoria t'ei. E viktoria t'ei i nos ta e vensedó, guiá dor di e Ser Supremo ku tin nos, ku a krea nos. Pues, nos tin ku sali na defensa di otro, defendiendo otro, protegiendo otro, yudando otro, kolaborando ku otro, soportando otro. Anto esei ta nifiká ku nos tin ku hasi e kosnan planifiká. Nos tin ku hasi e kos repartí pa kada ken hasi loke e ta bon den dje. Pa huntu nos bira e moketa, pasobra kada un dede tin un talento. Anto ora nos bini huntu, tur huntu ta forma e moketa ku por pasa dor di tur muraya den tur kos. Wak dilanti positivamente. Anto nos ta bisa, nos a kuminsá papia riba kiko ta nos problema i kiko ta e solushon. Tur problema tin su solushon. Tur, manera ami ta usa tur biaha, tur wea tin su tapadera, ku ta nifiká ku ora tin un problema, e problema ta nos mes a okashoná e problema. Pero e problema por wòrdu solushoná si nos hala atras, pensa, Pensa bon, positivo, no kritiká esun otro, pero ban dialogá ku otro pa logra. Ayera nos ta papiando i m'a usa e mesun kos aki. Antes mi tambe tabata e eerste bank, eerste rij den tur wèlga, den tur akshon. Pasobra loke nos tabata ke pa saliendo interes di nos grupo pa nos pa logra. Anto nos tabata manera na hulandes nan ta bisa kemphanen tegenover elkaar. Gobierno un banda, sindikalismo un banda. Kaminda gobierno ta bisa t'ami ta disidí, t'ami ta kiko, t'ami. Anto e sindikatonan mester ta obedente, mester hasi loke gobierno ta bisa. Pero no ta asina. Nos huntu mester edifiká e pais. Nos huntu mester sinta huntu, wak otro i wak e nesesidatnan, e dolónan i e solushonnan ku nos tin ku yega n'e pa nos tur por ta bon. Anto ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. Ántes nos ta bringa otro, awor aki ta e amor pa otro, union bou di otro mester prevalesé pa nos por ta Ariba, pa nos ta e kabes, no e rabu. Ariba, no abou. Dilanti, no patras. Giovanni Veuling, bonochi. Bo a yega nèt op de valreep. Ke men esei ta direkshon nos ta bai i nos a kaba, nos nos a pasa hopi, nos a pasa nos tempu i nos ta sera e programa awe ku. Nos ta presentando pa nos ban den plenchi. Nos haña un par di drawback, drawback, obstáculo ku nos tin ku surpasá, pero nos ta sigur. I nos tin fe ku nos ta pasa riba tur e opstákulonan aki pa nos por logra e meta pa nos tin un Kòrsou, òf manera nos ta bisa, One God, One Aim, One Destiny, Un Dios, Un Meta, Un Destinashon, pa nos por logra e era nobo ku nos ta bayendo aden, pa nos por logra pa nos ta huntu, uní, amor, pas i hustisia pa kada un di nos, pa nos por logra un bon gobernashon pa un bon pueblo, ku un bon pueblo kaminda en bèrdat nos por bisa amor ta loke ta den nos ku nos tin ku duna na otro. I esei ta e palabra, nos a papia hopi riba e parti bíbliko, esei, amor, pas i hustisia nos mester den nos kurason, den nos mente pa nos por pas'é over pa otro. Te otro siman, ku Dios su poder. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso ku tabata den sintonia i ora bosnan kompartí pa eseinan tambe haña e amor, pas i hustisia ku nos tur ta bogando p'e i ami, abo, nos ta anhelando p'e. I nos lo logr'é si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e logro ei. I nos lo logr'é den nòmber di Kristu Hesus. Te otro siman ku Dios su poder. Bye bye. E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.